chawcha thlacam kha a chuah khawh lo caah ka hen kan pastor Reverend Ṭha Bik Lian nih thla kan campiak te lai. Cun kan donghnak thluachuah peknak kha Reverend Thla Or Boisin nih thluachuah kan pek te lai kha tuchun kan caan hmannak aa thlengmi te thong van i thanh hmasa hna ka duh. I tu cu cathiang relnak le thlacamnak in kan caan chungah kan lut hna lai. Maw lianngan bik Bawipa, zeitluk in dah na biakinn cu ka duh. Cuka i um cu ka duh tuk hringhran. Bawipa biakinn chung tual cu ka ngai hna. A nungmi Pathian cu ka nunnak dihlak in hla in ka thangṭhat. Pithlung hmanh nih bu an i sak i pele hmanh nih anmah inn tiah an i ngei. An fano cu na biakṭheng pawngah an chiah hna. Maw Lianngan Bik Bawipa, kan siangpahrang le kan Pathian, na biakinn chungah a ummi cu zeitluk in dah an i lawm. Nangmah thangṭhatnak hla a sa zungzalmi hna cu zeitluk in dah an tha a nuam. Cathiang kan relmi Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Kan zapi tein thla kan van cam hna lai. Kan manh hna u selaw. Hallelujah, Bawipa na ṭha tuk hringhran i tuchun tuzan lei caan zongah kan phu kan tawk loin nan sualnak kan maimil cang hna. Sual kan phaw ti hna lo ti tu pa kan Pa Pathian na min thangṭhat le hlawr in um ko seh. Tuchun ah na fale zarkhat chung kan ṭuan kan hawlnak le kan um kalnak cio ah nan kan zohkhenh i kan phu kan tawk lo na tlang thiang ah phah khawhnak nangmah thangṭhat khawhnak na bia i hrawm khawhnak caan ṭha na kan pek hi na ṭha tuk hringhran i kan phu kan tawk lo si. Tuchun ah thla kan camnak siseh, na hla thiang kan saknak siseh, na bia kan ruahnak vialte hi nangmah sunparnak ca rak kan hmanpi ko ti an sin na zangfah han thla kan cam. A hlei na thawngṭha kan chim tun fapa nunnak zong a lei a dang nangmah nih hmang law na bia na kan pek cangmi logo hi rima canter hram ko. Ka pa taksa damnak canter law thlarau thazang kan petu ṭhawnnak kan petu ah fapa hmang bia rak kan thlah piak ko. Tuchun kan pumnak kan hramthawk kan alai adong tiang na thiang thlarau lam kan hruai kan umpi ko. Na sunparnak caah si hram ko seh tiah khamtu Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tu cu kan zapi tein dir bu in hramthawk hla kan i hrawm ṭinak caan ṭha si lai. Bawipa na Pathian zum i ai a kal, ai a kal, a bia. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i in sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hmasabik ah tu bantukin amah thangṭhat ṭhan kho ding caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha in ko seh. Rak chuak khomi Khrihfabu zumtu nan dihlak cung a lawmnak tampi kan ngei i inn in online in a rak pummi pumpak pakhat cio nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Nan kut kan in tlaih hna. Cu lawng si loin ramdang kadang in pum a rak kan hrawngmi Khrihfa hawikom nan dihlak cung zongah kan i lawm. Rak kan hrawng peng ko ti zong kha ka hin hmun in sawmnak bia vun chim kan duhmi si. Thawngthanhnak lei ah vun lut ta usilaw pakhatnak ah nizan in zarhpini ningani khan mino Bible study an thawk cang. Chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm i hmailei zongah tam deuh chuah chin i zuam hna usih. Cun mino lawng si loin zarhpini zing fate CE siasiama hruainak in Zoom in church school kainak zong kha tuah peng si i nan fale tampi nan thlah hna lai tiah zumhnak kan nei. Pel lo tein 11 ah tam deuh cu an thok i kha te ah khan luhter i zuam hram u. Nan phone zong kha kha caan te ah khan cun hlan khawh i zuam hram u ti kha ka hmun in nawlnak le sawmnak bia vun chim ṭhan ta kan duh. Cun scholarship sok u timi kha a caan dih cang i kan hnulei zarh ah khan ṭuanvo ngeitu nih an ceih cang, an ṭhu cang i khakha a tingcomi tete kha hlam khawh si cang. OS sinah hlam khawh hlam si lai. Kha chungah khan committee nih an ceihmi detail cu ka thei lo nain a caan a luan hnu i a pe lomi paohpaoh a caan luan hlan ah a pemi kha cu nan tinco vo nan nei ko lai ti kha vun than kan duhmi hna si. A caan luan hnu i pemi tu kha cu a caan ning tein a khias ko ti kha vun than ka duhmi si. Cun green tea bawmhnak a pemi nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei i Khrihfabu nih nan pekchanhmi chungin thongkhat a chuak ti zong kha zapi nih thei nan duh sual ah vun than ka duhmi si. Cun ngaihchiatpinak tutan zarh chungah ngaihchiatnak thawngpang voihnih kan Khrihfabu chung kan theih i hika kan chungtel Pu Van Tawk Mang Salai Van Tawk Mang Sia Van Tawk Mang ti zong ti te an fa he pehtlai in Viber ah thawng than cangmi si nan rak thei dih ko lai. An tuar ve lai. Khrihfabu nih thlacam phil hna hlah usih ti zong kha vun than ka duh sawm kan duh hna i nizan ah chuak khomi ṭuanvo ngeitu kan pale le cun hawikom chungkhar nan dihlak cungah hmun ah tel khomi nan dihlak cung zongah khan lawmnak tampi kan ngei ti kha vun chim ta ka duh. Cun Cawngthia kan unau Pu Sang Kio Ling hringtu a pa nih nunnak a liam takmi hna kong he pehtlai zong in Viber ah thawng than cangmi si. Pastor te nih herh ning in an tawlrel ko cang. Kha cung zong ah khan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Ngaihchiatnak a tuarmi chungtel dihlak cungah ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna ti zong kha ka hmun in vun chim ṭhan ka duhmi si. Cun pakhat te cinken awk a ummi tu cu hmaizarh October ni 25 zarh zarhpini khi Bible Sunday kan hmang hna lai. Sihmanhsehlaw Bible Sunday kan ti tikah program kha hlei deuh in vun suaimi cu um lem lo. CBC USA nih kumchiar te nikum thawk in an kan hruai i Bible Sunday kan tuahpi khakha kan hmang hna lai i chawva kan hmumi belte kha CBC USA office ah kuat si lai i anmah nih Bible Society ah hmang kho ding in an pekchanh te lai. Khakha kha program kha hmaizar kan hmang hna lai i hmaizar thawhlawm kan pek tawnmi a voikhatnak thawhlawm bawmmi a nakmi i kan pekmi khi cu Khrihfabu thawhlawm pek tawnmi kha si ko lai i a senmi pekmi tu kha building ca si loin Bible Sunday caah si te lai ti kha vun than ka duhmi si. Sem ngai deuh tein pek khawh i zuam hna usih. Khakha cinken awk ah vun than ka duhmi si. A herhmi, kan hrelhmi um ahcun chairman sin siseh, cun Viber zong in siseh than ṭhan khawh kan i zuam te lai. Nan cung ah lawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak dam tein kan phak hna i hmasa bik ah nan kan tlaih hmasa hna. Bawipa nih kan zohkhenh kan hruai i ruahlopi ah hi bantuk nan sin ka phak khawhnak hi Pathian thawng si tiah hmasa bik ah Pathian ka thangṭhat. Kanmah hna hi bantuk hmun ah hin dir in biachim khi a har tuk caah khin keimah zong ka duh ning ka chim kho lai lo, nan ruahnak bang zong si lai lo. Mah tu kha theihthiam tu kha rak ka zuam u law ti kha hmasa bik ah nawl kan duh hna. Cun ve Hi bantukin biatuai chimnak caan ka hmuh tikah khin ka lung cu aa lawm tuk ko nain ka duh zat in ka chim kho lai lo caah ka lung tu ka fak deuh. E kanmah holh zong kha a si fawn lo tikah khin ka kip ah ka lak lawhnak hi tampi a um lai. Mah caah cun theizia tu ka rak thiam aw ti kha chim ka duh. Hika hmun ah hin dam tein kan phak khawh hna nak hi ZPBA CV a rak zawhmi hna ṭhithuainak le zohkhenhnak thong si i kanmah te lawng khin nun si u si law khoika hmun ah khin kan va tlau hnga mah cu kan si. Asinain anmah nih an rak kan zohkhenh, anmah nih kan hruai nuam te dai te le ngam te nan sin kan phak khawh hna hna si. Cu zong cu Pathian remruat a si. Pathian thangṭhat lo in ka um kho lo. Cun kanmah hna hi bantuk hmun ah caan ka pek i batui chimnak caan ka hmuh tikah khin ka lawm kho ning khin a chim ka chim kho lo. Nanmah sinah bia ka chim tiin kaa ruat lo tu hi vancung khua bia ka chim ti khan khin keimah hi kaa ruat tu hi ma cu si ka lawm taktak ti kha caan ka petu kan pa sin zongah lawmhnak tampi ka ngei ti kha chim hmasa ka duh. I hika lawng si loin kan fa, kan nau, kan u, kan nau hna ka kip ah nan umnak thawngin a harmi kan umnak ah hin kan duhmi paoh kha nan kan tuahpiak i nuam tein khua kan sak khawhnak hi nanmah thawng si. I lam in siseh, ti le mei in siseh, inn le ce paoh khi nan rak kan tuahpiak i ZPBA Association zung tiang khin area in khi nan rianṭuanmi le nan kan tuahpiakmi khi ka hmuh tikah khin nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. I kan umnak in tihin ka vun in tuah hna i America pi ah khua sami cu zei khi dah an va lawh hnga tiah ka mitthlam pi khin ka vun ruat i asinain nan sin ka phak tikah cun kan zawn ka ruahnak bang kha si lo. Zeitindah khi tluk in khuasami nih khi tluk i kan umnak thil khi an rak kan tuahpiak kho ti khi ruat lo in ka um kho lo. Mah caan ka lung ah a chuak bikmi cu an ei ciami an kaa chung i khi an kan thawhpiak ṭhanmi a si ti khi ka lung ah a um ngaimi si. I kan khua nih an rak ka leng i ka chimmi cu atu i kan hmuhmi hna hi ka kir tikah ka hawi le chim lo in ka um te hna lai lo. Meeting zong ah ka chimh te hna lai, kan khua zong ka chim hna lai ti. Keimah bantukin tu nan dihlak hi an pum tein ra hna seh law, in hmu hna seh law, an lung a tliang ngaingai lai ka ti. Sinak khi ka le kan um tikah cun kan vun in ruah hna i khi cungpi ah khin kan chiah hna i asinain ka rat tikah cun nan rei the ning, nan rianṭuan ning, nan cawlcang ning ka hmuh tikah hin zeiti dei hi tluk i rianṭuanmi nih khi tluk hin an rak kan tuahpiak khawh ti khi ruat lo hrim ka um kho lo. Mah caah cun nan cungah khi a lawm zia zong khi kan thiam hna lo, a chim zia zong khi ka thiam lo. Mah caah cun ka lawm taktak Bawipa tu nih nan rianṭuannak le nan dih hiaunak vialte ah thluachuah in pe hna seh law hmailei ah khi buchan awk tlak taktak nan si khawhnak tiang zong kha Bawipa nih lam hruai ko hna seh ti zong kha vun chim hmasa ka duh. Cun atu khuakip in nan kan tuahpiakmi lam in siseh, ti le me in siseh, nanmah thawng lawnglawng si ko. Nanmah hika ramdang khi um lo in um u law kanmah hna kan khuasaknak le kan ṭhutdirnak hi zeitik hmanh ah hoi cu kan phan kho lai lo. Asinain nanmah nan um thawng tein khi tluk khin an kan tuahpiak i hoi bantukin mei zong kan hmu, nuam tein lam zong tu cu khultawnnak zong khi a har ti lo, duh tawk in kan kal kho cang i mah zong khi nanmah thawng si. Mah caah cun nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Cun atu i kan hmuhmi hna zong hi ka kir tikah khua ah meeting ah siseh ko he le kan ṭhutdirnak poah ah chim loin ka um hna lai lo. Mah caah cun tuzing hi tampi ka chim kho lai lo i ka siaherhnak te atu kan hmuhmi hna le kan khi khua kan um lio ka rak ruahmi kha aa dang tuk tikah khin khi zei kan ti lai, ka khuaruah le lam khi a har. Cun America pi cu kanmah kan umnak in kan nun ruah tikah khin vancung khan in kan ruah i atu nan umnak zong khi khua masi thlam masi ti bantuk khin ka hmuh. Khua dih cang ruak thingtang lawng te ah khin si, khua um ti lo ka ti ah khin khua ka hmuh ṭhan ti bantuk khi um i khi lo kan riah thlam umnak bantuk khi ka hmuh ko. Atu ka ruahnak ah hin American ah ka um rih lo ti khan khin ka lung ah um peng. Zan zong ki ki ti American ka phan rih lo ti bantuk khi ka lung ah um peng. Ka fale umnak lawng si lo, ho po umnak khi aa lo dih ceu ko i atu hi American ka phan rih lo ti tluk khan ka lung ah um. Mah bantuk hmun ah nan um tikah khin nan rak kan dawtnak hi ka lung ah um lo, chuak lo in um kho lo. Mah caah cu tuzing ah tlawm tein nan sinah chim ka duhmi cu kan khi zei ka ti lai, a chim zia zong khi ka thiam ve lo. Kan hmuhmi hna le kan ruahmi hna khi aa dang tuk tikah khin a chim awk zia zong khi ka lung ah ve zei kan ti lai, mah phun cu um i zei kan ti lai, nan kan dawt tuk caah khan si ko ti kha tuzing ah hin tlawmpal te chim ka duh. Ka lawm ngaingai. Mah vialte, mah vialte si lai. Kan zapi kan dir hna lai i ka ngeih vialte pe hmanh ning law timi kha kan sa hna lai. Ai vialte pe hmanh ning law, laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko. Bawipa, nangmah nih na kan dawt i nunnak damnak na kan pek. Khuaceu dawh na ceu dawh na kan hmuhter Bawipa. Atu zongah na biakinn thiang ah minung zeimawzat nangmah an zumtu, an zultu zeimawzat na kan phakter nangmah kan in thangṭhat ṭhan khawh caan Bawipa kan i lawm tuk. Kan rat tikah Bawipa kan kut lawng si loin rel cawk lo, thluachuah chim cawk lo thluachuah na kan pekmi chungin tlawmte taktak khi na sinah kan rak put ṭhan. Bawipa kan cohlan piak hram law na rianṭuannak caah na ram kauhnak caah ṭhahnem santlai siter ko tiah zaangfah kan in nawl. Bawipa a petu hna thinlung zongah Bawipa nang nih thlua kan chuah lam kan hruai law. Hmailei ah hinak in pekchanh duhnak lungthin kan ngei i na thluachuah hi kau deuh thuk deuh in kan rel thiam i rel cawk lo a simi hi Bawipa fiang tein kan hmuh thiam i nangmah pek duhnak lungthin kan ngeih khawh nakhnga kan zaangfah. An pe kho rih lomi hna zong Bawipa nangmah nih kan zaangfah. Zeitluk na na dawtnak thuhzia hi na thluachuah a ngan zia hi kan hngalhter ko tiah zaangfah kan in hal. Kan nunnak kan caan kan chawva na kut in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu hmasa bik Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni ka sak dingmi cu nang kan thim ti si lai. Sifah ruangah Bawipa nang kan nei ding si cun kan nun rethei seh. Ka chambau ruangah Bawipa nang kan herh ding si cun kan nun chambau seh. Kan nunnak ah pakhatnak si zungzal ko. Zeicahtiah Bawipa nang tel lo cun vawleipi hi ngei hmanh ning law ka nunnak ca pakpalawng lawngte an si. Ka tep cang zumtlak na sinak, ka hngal cang zumtlak na sinak, nang he cun vawlei hi vanram a si. Cuca vawlei thil dang vialte nakin nang kan thi. Lunglawmhnak nih Bawipa nang an phil ding si cun lawmhnak kan hal lo. Teinak ruangah Bawipa nang kan hla ding si cun laksawng ka thim lo. Ka nunnak ah pakhatnak si zungzal ko. Zeicahtiah Bawipa nang tel lo cun vawleipi ngei hmanh ning law ka nunnak ca pakpalawng lawngte an si. Ka tel cang zumtlak na sinak, ka hngal cang zumtlak na sinak, nang he cun vawlei hi vanram a si. Cuca vawlei thil dang vialte nakin nang kan thi. Minthat ka hau lo, chawva ka thim lo, a rawk a ral i a kek a kuai tawn nang tel lo mi hi nunnak. cu ka thinlung ruahnak ka thlarau zeizong ka ngeihmi dihlak ka ngeihmi dihlak na ta ka si a zungzal in. Zeicahtiah Bawipa nang tel lo cun vawleipi ngei hmanh ning law ka nunnak ca pakpalawng lawngte an si. Ka tek cang zumtlak na sinak, ka hngal cang zumtlak na sinak, nang he cun vawlei hi vanram a si. Cucaah vawlei thil dang vialte nakin nang kan thim. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cu ni hrimhrim cun Jerusalem khua Khrihfabu nih hremnak in hram aa thawk. Lamkaltu pawl kha dah ti lo cu a zummi vialte kha Judea ram le Samaria ram ah an i ṭhek dih. Steven kha biaknaklei i aa biatakmi a cheu nih an vui i fakpi in an ṭah. Sihmanhsehlaw Saul nih khan Khrihfabu cu hrawh aa zuam. Innkhat hnu innkhat in a kal i a zummi hna kha nu thlu lo pa thlu loin a hnuh hna i thong ah a thlak hna. Zumtu aa ṭhekmi kha a kenkip lo ah an kal i an kalnak paoh ah thawngṭha kha an chim. Filip cu Samaria ram khua ah khan a va kal i Messiah kong kha a va chimh hna. Filip nih a chimmi kha mizapi nih ṭha tein an ngaih. A chimmi kha an ngaih i khuaruahharnak a tuahmi kha an hmuh. Mi tampi chungin khuachia kha aupah in an chuak i a zengmi le a beimi tampi kha damnak an hmu. Cucaah Samaria ah cun lawmhnak nganpi a um. Cuka ah cun Simon timi kha a um i amah cu Samaria mi hna a camhthiamnak in sau nawn an khuaruah a hartertu kha a si. Mingan pakhat ka si aa ti i cu khua chungmi vialte hna nih cun a hme bik in a ngan bik tiang amah bia cu an ngaih. Amah cu Pathian ṭhawnnak, ṭhawnnak ngan timi kha a si, an ti. A camhthiamnak in saupi an khuaruah a rak harter hna caah amah cu an zulh. Sihmanhsehlaw Filip chimmi thawngṭha, Pathian Pennak kong le Jesuh Khrih min kong kha an zumh tikah nu he pa he tipilnak kha an ing. Simon hrimhrim zong nih cun a zumh ve i tipilnak a in dih hnuah Filip sinah cun aa helhum lengmang ve. A nganmi hmelchunhnak hna le khuaruahharnak hna kha a hmuh hna tikah a khuaruah a har ngaingai. Samaria mi nih Pathian bia kha an hmu ve ti kha Jerusalem khua i a ummi lamkaltu pawl nih khan an theih tikah An sinah cun Peter le Johan kha an hei thlah hna. An va phak tikah zumtu hna nih khan Thiang Thlarau an hmuh nakhnga thla an campiak hna. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu annih lakah khan aho cung hmanh ah a tlung rih lo. Bawipa Jesuh min in tipil lawng an rak ing rih. Cun Peter le Johan nih an cungah an kut an chuan i Thiang Thlarau kha an hmuh. Lamkaltu hna nih an cungah an kut an chuan tikah Thiang Thlarau an hmu ti kha Simon nih a hmuh tikah Peter le Johan kha a thawh hna i, Ka kut ka chuanpiakmi hna paoh nih Thiang Thlarau kha an hmuh ve nakhnga hi ṭhawnnak hi ka pe ve u, tiin phaisa kha pek a zalh hna. Sihmanhsehlaw Peter nih cun a leh i, Pathian laksawng cu phaisa in ka cawk khawh lai tiah na ruah ruangah hin nangmah le na phaisa cu hell ah va tla ko u. Pathian mithmuh ah na lung kha a hmaan lo caah kan rianṭuannak ah hin zeihmanh naa tel venak a um lo. Cucaah cun hi thil ṭhalo na ruahmi hi i ngaichih law hi bantuk thil ṭhalo na ruahmi hi an ngaihthiam khawh nakhnga Bawipa sinah thlacam. Zeicahtiah fiang tein ka hmuhmi cu hnahchuahnak in na khat i sual thongtla na si, tiah a ti. Simon nih Peter cu a thawh i, Na chimmi vialte hi pakhat hmanh ka cungah a tlun nakhnga lo Bawipa sinah thla ka campiak tuah, tiah a ti. An hmuhmi le an theihmi kong an chim dih hnu le Bawipa bia kha an chim dih hnu ah Peter le Johan cu Jerusalem khua ah an tlung ṭhan. Lampi ah thawngṭha kha Samaria ram khua tampi ah an chim pah. Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun na sermi ni sunglawi ah hi vialte na fale hi si hna seh. Online in a rak ṭhumi na fanu na fapa tampi si hna seh. Bawipa kan Pathian, nangmah nih caanṭha caan sunglawi na kan pek i kan chambaunak rel cawk lo, kan tlamtlin lonak rel cawk lo he na kan dawt i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter i tu caan theng te ah hin na bia le na hla le thlacamnak le chawva in Thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah na min kan i thangṭhat. Bawipa kan Pathian, tu chun ah na ke hram ah kan rak ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo caah nangmah kan in sawm. Na ke hram ah kan rak ra. Thiang Thlarau kan in sawm. Bawipa kan Pathian, na bia in kan cawm law, na hla in kan cawm law. Bawipa, pumpak cio nunnak ah na aw kan theihter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun caan ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi a ihnak chungah a hrum aimi, a lungre theimi, Bawipa a ingtuarmi tampi an um. Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Kan theih lomi tampi an um, Bawipa kan Pathian. Kan theih khawh tawkmi hna ah na fapa Reverend Lian Ceu zong Bawipa a ihnak ah aa kuat ko. Bawipa, nangmah lawnglawng hnangamnak petu na si i Nunnak petu cu na si kan Pathian. Na fapa lungṭhawnnak a ngeih i thazaang ṭhawnnak a ngeih khawh nakhnga sibawi nih an thlopnak vialte thluachuahnak kan pekpiak law Bawipa nangmah hrimhrim nih thazaang in khahter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa na fanu Ṭial Pong zong Bawipa kan Pathian sibawi hna nih an thiamnak dih umnak in kimu pek in an thlop cuahmah. Nangmah thluachuahnak tlung hram ko seh. Kan Pathian zawtnak damtertu cu nangmah na si i nunnak hlanhtu le pehzulhtertu cu nangmah lawnglawng na si caah na fanu nih na biatak chungah a pial i Bawipa kan Pathian hnangam daihnak in a khah khawh nakhnga a thinlung a taksa a nunnak zeizong vialte na kut ah kan in pek. Thiang Thlarau in khahter law ṭhawnnak in khahter hram ko tiah kan i sawm. Damnak zong nangmah kut ah a um caah Bawipa na fanu nunnak cungah na sunparnak langhter hram ko tiah kan i sawm. Bawipa na fapa Mang Khup Lian zong siizung ah um rih. Thiang Thlarau in Bawipa khahter law na aw theiter law kan Pathian Bawipa na biatak chungah chia hram ko tiah kan i sawm. Sibawi hna nih an thlopnak vialte thluachuah na pek i a rauh hlan ah siizung in a ṭin khawh nakhnga zong nangmah kan in sawm. Kan Pathian Bawipa a nunnak, a zawtfahnak, a zeizong vialte na kut ah kan in pek. Nangmah sunparnak caah hmang hram ko. Maw kan Pathian na fanu, Pi Nomi nu bu zong inn ah aa kuahnak in a thla le si cang. Bawipa kan Pathian siizung ah a kal lengmang ko na tein zeihmanh an tuahmi um lo. Kan Pathian Bawipa an ṭinter ṭhan lengmang. Sihmanhsehlaw a dam hlei lo, nangmah kan in sawm ṭhan. Tu zing ah tu chun ah hin Thiang Thlarau in na khahter i Bawipa thazaang ṭhawnnak pe law a taksa a thisen a rukhua a chungril Bawipa kan Pathian ṭhawnnak in na khahter i hi dam lonak chungin a luat khawh nakhnga ding caah nangmah kan in sawm i na kut ah a nunnak kan in pek na sunparnak caah hmang hram ko. Maw kan Pathian Bawipa tutan ah hin ngaihchiatnak a tongmi Bawipa Siavan Tawk Mang te nupa siseh Pu Sang Kio Ling siseh kan Pathian Thiang Thlarau in hnem hna law na bia in hnem hram ko hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak in teinak pe hram ko hna tiah kan in sawm. Hallelujah Bawipa tu chun caan ah hin nangmah kan i sawm ṭhan. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong an sianginn kainak chungah nangmah nih veng hna law hi tlangrai ṭhalo chungin luatnak pe hna law Bawipa teinak pe hna law Bawipa kan Pathian cuticun an sianginn kainak an him lawng si loin fimnak an i chap i hngalhthiamnak an i chap lengmang i mifim mithiam tampi an i chuah i doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i scientist an i chuah i kan Pathian nangmah ṭihzah bu tein a sianginn an kai i nu le pa hmaihngaltertu Khrihfabu hmaihngaltertu nangmah sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna. Na aw theihter hram ko hna. Kan Pathian Bawipa nu le pa hna nih zeidah an tuah ti kan thei lo. Bawipa kan Pathian hawikom ṭha lo chungin luatnak pe hna law Bawipa an i kommi hawikom hna sin ah Bawipa rawhralnak lam ah Bawipa a zulhtu si loin kan Pathian Bawipa nawlngeihnak tangah a kal i sia siama sianginn hmaihngaltertu an si i nangmah sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna. Kan fanu kan fapa vialte kan Pathian Bawipa na biatak chungah ṭhanter hram ko hna. Hallelujah. Bawipa kan Pathian company kip ah rian a ṭuanmi, private business a tuahmi, Bawipa kan Pathian sushi tuahmi hna, dawr tuahmi hna, kan Pathian Bawipa company kip ah rian a ṭuanmi hna, Thiang Thlarau in leng hna law na aw theihter hram ko hna. An rianṭuannak hmun hi na hmai an in hmuhnak, nangmah an in tonnak, na aw an theihnak a si khawh nakhnga ding caah kan Pathian Bawipa nangmah nih leng hram ko hna. An rian. rianṭuannak chungin kan Pathian Bawipa chungkhar harnak chuahpitu si loin kan Pathian ngaihchiatnak chuahpitu si loin kan Pathian Bawipa an rianṭuannak chungin nangmah sunparnak langhtertu a hmang hna law peknak in thazaang in kan Pathian thinlung dihlak in kan Pathian Bawipa nangmah an thangṭhattu na thluachuah a reltu ah ser hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa kan umnak America lawng silon vawleicung pumpi ah hin coronavirus nih hin minung thong tampi ting tampi nunnak a lak i kan Pathian cu ticun an thi cuahmah. Kan Pathian Bawipa sibawi hna nih scientist hna nih ram hruaitu cozah hna nih an thiamnak dih umnak in an i khamh len ko na tein Bawipa kan Pathian an kham kho hlei lo. Cucaah nangmah kan in sawm tlangrai a ṭiantertu cu nangmah na si. Maw kan Pathian Bawipa hi tlangrai hi nangmah sinin a ṭian khawh nakhnga ding caah na kut kan samhpiak hram ko tiah kan in sawm. Bawipa cozah hna nih sibawi scientist hna nih tlangrai tei khawh nakhnga ding caah Bawipa si an sermi zong kan Pathian Bawipa thluachuah na pek i vawleicung mi vialte ca damnak le luatnak a si khawh nakhnga zong ka Pa nangmah kan in sawm ṭhan. Bawipa kan Pathian caan tlawmpal te ah America ram siseh Kawlram zong thimnak an tuah cang lai. Ram a hruaitu, ram a dawtu, ram a himtertu, ram cungah daihnak chuahpitu, ṭhanchotertu thim an si khawh nakhnga ding caah na kut kan samhpiak hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah hin Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Nangmah tel loin kan tuahmi vialte hi pakpalawng an si i hnabeidongnak an si. Daihnak chuahpitu an si lo i lawmnak chuahpitu an si lo. Maw kan Pathian Bawipa Thiang Thlarau kan in sawm. Pumpak cio nunnak ah bia chim law na aw kan theiter hram ko tiah kan in sawm. Tuchun zong ah hin kan Pathian Bawipa Na bia in kan cawm ṭhan law, na hla in kan cawm ṭhan hram ko. Bawipa kan Pathian, na biatak lawnglawng hi kan nunnak a si. Na bia lawnglawng hi kan luatnak, kan damnak, kan nunnak a si. Na bia kan thlahpiak ṭhan hram ko. A retheimi, thil a ritmi, thinlung taksa thlarau ah Bawipa ṭemṭawnnak he a khatmi kan ralpa khuachia nih phundang phun tampi in a ṭemṭawnmi vialte nih na bia in kan luat khawh nakhnga na biatak kan thlahpiak hram ko tiah kan in sawm. Tuchun kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak caah Khrihfabu miphun damnak caah luatnak caah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nihin chun zongah Bawipa Pathian nih kan zaangfah i hi vialte Pathian fanu fapa Khrihfabu a thar in nan hmai kan in hmuh ṭhan hna caah hin Pathian min kan thangṭhat nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha pastor te aiawh zong in vun chim ṭhan ka duh ve. I zeidang thawngṭha chung kan luh hlan ah hin Thaizing in khualtlawng ding ka si i thla ni 26 ah ka rak kir ṭhan lai. Creation Chin Baptist Church nih thla ni 19 in 25 tiang thawngṭha chimnak program an ngeih caah cu chungah an rak ka sawm ve i kal ding ka si. Pathian dawtnak a si. Cucaah Khrihfabu pumpak pakhat cio nih hin thlacamnak in rak ka bawm u law Ka hmurka in Pathian nih Khrihfabu caah a herhmi Pathian biatak kha a phuan khawhnak dingah khan thla fakpi in rak ka campiak u ti zong kha vun in nawl hna kan duhmi hna si. Cun khualtlawng ding kan si caah Cathiang nih minung nih khualtlawnnak program an i suai an ka phau tluantertu cu Bawipa si tiah ti bantukin ka ka phau tluanter i himdam lunglawm te tluang tein Khrihfabu sinah khon phak ṭhan khawhnak lai thlacam rak ka bawm u ti kha cah kan duhmi hna a si. I nihin chun tuzan lei caan ah hin kan dihlak te ruahṭi awkah Baibal Cathiang hmun hnih ah ka vun rel duh i pakhatnak ka vun rel duhmi cu Johan thawngṭha dal 33 cang 34 panganak te hi si. Kan vun rel lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai. Cun Johan thawngṭha chung ṭhiamṭhiam 15 caang 11 12. Ka lunglawmhnak kha nan chungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia hi kaan chimh hna. Ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah a zultu amah a zummi Israel miphun sinah a rak chimmi cu tukum i kan tlangtar cu si. Ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun ka zultu taktak cu nan si ti kha a si. Kan cawnpiakmi hna kha nan zulh ahcun ka zultu taktak cu nan si ti kha si i cucu biazai holh in kan vun leh i zultu ṭha tiah tukum hi tlang kan tar i cucu nan pastor te thawngṭha kan chim tik paoh ah hin zultu ṭha ti kan chim lo hmanh ah khan kan chimmi vialte nih a sawhmi kha zultu ṭha timi nunnak a sawhtu kha an si. Cucu Pathian nih tukum ah hin a kan pekmi tlangtar si tiin kan zumh. Kan Khrihfabu nun zong ah hin Bawipa Pathian nih thlua chuah lai i a keuh lai i theipar kan hmuh lai ti zong kan zumh. I hika zawn ah hin tuzan lei ka rak relmi ah hin amah zultu kan si hi mi nih an kan hngalh khawhnak ding ah cun keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat nan i dawt a hau lai ti bak ka si ko. I hihi thil ṭha kan tuahmi thawhlawm kan pekmi asilo ahcun miharsa kan bawmhmi ti bantuk le zeidang zeidang khi a chim lo kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin amah hnuzultu ṭha kan si hi mi nih an kan hngalh khawhnak ding ah cun kanmah le kanmah i dawt kha a si. Mah ti kan i dawt tikah zeitindah kan i dawt lai ti kha a kan chimh i keimah nih kan dawt hna bantuk tein nan i daw lai ti bak a si. A si ahcun Pathian nih zeitindah a kan dawt ti kha theih hau cang. Jesuh nih zeitindah a kan dawt ti kha theih hau cang. I mah kha kan theih hnu ah khan cu amah nih a kan dawt bantuk te cun kannih zong nih hin kan nupi dawt ve ding, kan pasal dawt ding, kan u dawt ding, kan nau dawt ding, innpa chakthlang dawt ding, mi vialte kha dawt ding. Mah cu lawnglawng ah cun hnuzultu ṭha nan si lai ti seh. Dawtnak timi hi a rak biapi tuk. Zeicahtiah cun Johan cakuat kan rel si cun Johan cakuat pali kan rel si cun ka u le ka nau hna dawtnak hi Pathian sin a rami si ti. Cucaah cun pakhat le pakhat i daw u sih. Zeicahtiah pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fale an si ti. Khuachia fale hi anmah anmah na daw kho lo. Nihin nangmah keimah cu Pathian fa kan si caah kan i dawt awk a si ti hmanh si lo. Kan i daw. ZBC Khrihfabu chungah member 1600 inn 340 le inn nga hrawng kan um i nihin tiang daw le rem tein kan um i hmunkhat ah Pathian kan thangṭhat ṭi i chiatnak ṭhatnak lunglawmhnak ngaihchiatnak kan i hrawmmi hi dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cheuhmi a kan hrawmhmi dawtnak a si tin kei ka zumh peng. I Johan cakuat ṭialtu nih a chimmi cu Pathian sin in dawtnak he a ra. Zeicahtiah amah Pathian hrimhrim hi dawtnak a si ti ko. Cucaah cu Pathian dawtnak a simi cu pakhat le pakhat kan i dawt tikah hin a ti. Johan cakuat pakhatnak dal li chung khi caang sarihnak in a tanglei vialte khi pakul tiang kan rel si ahcun fiang tuk in a chim. Le mah ka chimmi chungah cun vun lak ka duhmi cu zeidah a si tiah cun pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um ti. Aa daw lomi chungah Pathian a um lo ti tluk khi ka han langhter. Cun kan chungah hin dawtnak tling um e ti. Kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawt ti kha kan hngalh caah kan zumh ti. Kha mah ti si cun Pathian nih a kan dawt ti cu zeitindah kan hngalh? Na hngalh ning a si timi kha a biapimi cu a si. Hlaphuatu nih vancung khuami kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi um. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Ti kha a kan chimh i mah cu hla cu kan sak lengmang i a si ahcun Jesuh nih zeitindah nangmah an dawt? Zeitindah na innchungkhar a dawt? Zeitindah kan miphun a dawt? Zeitindah kan Khrihfabu a dawt? Zeitindah lam a hruai ti kha nihin ni ah hin kan pep ahcun keimah nih kan dawt hna bantuk tein nannih pakhat le pakhat i daw u law a timi cu a fiang tuk cang. A fiang tuk cang. A vun peh rihmi cu Pathian cu dawtnak a si i dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah an um i an chungah Pathian a ummi an si a ti. Kannih nih Pathian kan dawt kan timi cu Pathian nih a kan dawt hmasa caah a si. Mah zong cu pei hlah kan sak lengmang. Hmasa kan dawtnak in atu kan dawt deuh. Zeicah? Na ka dawt hmasa caah. Atu kan dawt deuh, atu kan dawt deuh kan ti lengmang. Pathian nih a kan dawt ti kha kan hngalh. Jesuh Khrih nih a kan dawt ti kha kan hngalh. Cucu fiang tein Baibal nih hin a kan chimh ko i Efesa dal nga te hna kan rel si si ahcun nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah Khrih bantuk kha si i zuam u ti ko cu. Amah Khrih bantuk kha si i zuam u. Pathian dawtmi fa nan si caah ti cu. Zeitindah Khrih nih cun an dawt hna ti kha a chim i Khrih nih cun a kan dawt tuk caah a nunnak kha kan caah a pek ti. Cucaah cun kannih zong Pathian dawtnak kan theih ahcun kan nunnak hi dawtnak nih uk ve awk a si ti. Cucaah cun nihin hi zumtu hna kan nun hi a kan dawtu Pathian dawtnak Khrih nih kan caah a nunnak a pek. Kan sual lio ah hin kanmah ca theng ah a nunnak a pek. Thihnak in a tho ṭhan i Thiang Thlarau in lam a kan hruai i Pathian fa sinak ro a kan coter ti kan zumh i Pathian he pehtlaihnak kan vun ngeih tikah hin cun kan nunnak pi hi cu dawtnak nih cun ukmi si. I daw u ti ruangah si loin kan chungah dawtnak um ruang kan i dawt awk si. Mi tampi cu Tunai hrawng lehṭhet tharmi chungkhar thar kan bu ah khuali khua nga nan um. Khuali hrawng ti. Ka hin pastor te nih bia kan in kamh hna. Kan nupi ngaingai si awkah zawtnak ah damnak ah sifahnak ah siṭhatnak ah thih hlan lo na pasal ka si lai na nupi ka si lai tiah bia ka kam an ti. Kan i kamter hna, kan in kamter hna. A phung in, upadi in, bylaw in ṭemchihmi dawtnak a fek bal lo. Khrih dawtnak chung in kan comi, kan nunnak chung a ummi dawtnak in i dawt lawnglawng ah hin a fekmi dawtnak a ra. Zeicahtiah Pathian dawtnak cu a fek i a hmun. Zeitik hmanh ah a dih ti um lo. A kau chin lengmang. Cucaah cun Paul nih kan sual deuhdeuh Pathian vel cu a kau deuhdeuh, a ngan deuhdeuh. Sihmanhsehlaw Pathian vel Pathian dawtnak a kau tuk tiin kan sual peng lai maw, kan sual chin lengmang lai maw? Sual nai sai hlah. Pathian dawtnak a theimi hi an sual an sual chin lengmang lo. Pathian dawtnak a nganmi nih hin a tuam hna caah Khrih bantukin dawtnak nih uk hna i an nunnak ah khan dawtnak kha lang i cuticun minung hawi zong kha dawt khawhnak kha si. Nihin ah hin i daw usih ti chim hi a caan si ti lo. Khrih dawtnak a hngalmi paohpaoh, Thiang Thlarau a comi paohpaoh hi kan chungah dawtnak Pathian um cang. Mah cu Pathian Thlarau nih cun a kan fial caah lenglei in pastor te nih i daw u ti ruangah evangelist nih i daw u ti ruangah kan i dawt ding si lo. Nangmah keimah chungah a ummi dawtnak khan kan i dawt awk a si. Cu dawtnak cu a ruang ngei lomi dawtnak a si ti kha kan chim lengmang. Agape dawtnak in Khrih nih kan dawt. Voi tampi hi Khrihfa kan sinak ah hin biaknak Buddhist te hna, Hindu, Muslim te hna cawnpiak bantukin kan kal tawn. Thla a cam deuhmi Pathian nih a dawt hna ti phun kan um. Ka pianthar ruang ah Pathian nih a ka dawt deuh ti hna hi ruat sual lai ci. Na pianthar hlan ah dawtu Pathian si cang. Kan sual ko rih lio ah kan ca a thimi Khrih a kan dawtu nih hin na pianthar hlan in an dawt cang. Thla na cam hlan ah an dawt cang. Thawhlawm na pek hlan ah an dawt cang. Mah hi kan pemh tawn lo zumtu hna nih hin. Misual khi, zuding khi, mifir khi, lainawng khi Pathian nih a huat hna tiah minung mit in kan zoh ahcun ruah fawi te nain Pathian nih hin misual mi, lainawng mi, amah a hngal lomi hi a ruah khun hna ti cu Baibal nih kan cawnpiakmi si. Pathian nih cun misual mi a kan zoh tikah hin midam lo mizaw dirhmun in kan zoh. Kan fanu kan fapa le cu cumhpi raichia nih a tlunh hna ahcun kan zei poi rih lo. Sihmanhsehlaw a vun terh hna i an tak a sa tuk i 104 te hna phan i an lung a fim lo i holh khawh huaha lo an um ah khin nu le pa zeitluk in dah kan lungre thei damter kan duh hna i an cungah kan thinlung kan but ti hi fa hringmi paohpaoh nih kan theih dih. Pathian hi kan sual deuh i kan tlau deuh i kan thih dengmang lio ah hin a kan dawtnak hi a ngan chin lengmang, a hmual fak chin lengmang. Mah cu dawtnak cun Pathian nih kan dawt. Mah cucu kan theih i kan zumh a ti. Mah kan theih kan zumh ruangah cun dawtnak a simi Pathian cu kan chungah ummi Pathian chungah kanmah kha kan um caah pakhat le pakhat hi i daw u ti kha fial hau ti loin Bawipa duhnak kan duhnak a si caah hin kan unau dawt cu kan rawl thaw bik ah cang lai. Kan hawikom dawt le kan Khrihfabu dawt le kan innpa chakthlang dawt le kan ral hmanh dawt khawhnak ding kha cu dawtnak kan chungah um tik lawnglawng ah khan si khomi si. A phung in i daw u. Nu le va aa si ṭhiami zong khi pastor te nih i daw u kan in timi hna khi nan chungah dawtnak a simi Khrih dawtnak taktak um lo ahcun a har ngai ko lai. Cun i daw usih, ziah kan i dawt khawh lo ti te hna hi chim ding ah ka ruat ti lo. Kan chungah Pathian dawtnak a simi kha um ahcun kan i daw hrimhrim. Cucaah Johan cakuat ṭialtu nih fiang tein a langhtermi cu a mit hmuhmi a unau hmanh a daw kho lomi nih cun mit hmuh khawh lomi Pathian ka dawt a ti ahcun milih chim bak a si ti so. Dawtmi u le nau hna, i Hosea chungah Pathian nih ka mi nih tuah hna seh ti ka duhmi cu a fiang i a tliang ko. Ka mi nih tuah hna seh ti ka duhmi cu fek tein nan ka dawt hi pei si cu ti kha nan pastor te nih kan chim lengmang. Pathian nih hin a duh bikmi hi fek tein amah kan dawt hi si. Asiahcun zeicaah amah nih kan dawt hmasa caah Bible ṭhiamṭhiam nih kan cawnpiak cang. Amah nih kan dawt hmasa caah kan ca a nunnak kha a pek bak i a lu a hloh i kanmah leikap i hlawhnak le ṭhatnak ruangah si loin amah a vel le a ṭhatnak thawngin rumro lopi in a rak kan dawtnak dawtnak kan hngalh tikah khan amah kan dawt vemi si. Kha nan kut kan thlirter hna lai maw ti ka ruat le a thliar lomi nan um tikah mawhchiatnak um sual lai ti ka phan caah kan thlirter hna lai lo. Nan thinlung in nan kut thlir u. Pathian hi ka thinlung dih umnak in ka dawt bak ko. Kan ti kho maw ti kha bia kan hal hna. Pathian hi na daw taktak maw? Fek tein na daw maw ti kha hal kan duh hna. Nan dawt dih, nan kut nan thirh ko. Kan dawt dih. Asiahcun Jesuh nih nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh lai ti bak. Johan 14, 15 ahcun nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh lai. Cu ka nawlbia cu a ti cang. Zeidah a si? A fiang tuk. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia nan zulh lai. Cu ka nawlbia cu hihi si. Keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat nan i daw lai. Pakhat le pakhat nan i dawt i nan zawn nan i ruah ahcun hi mi hna cu a ka zultu an si, zultu ṭha an si tiah mi nih nan hngalh hna lai ti. Pathian kan daw taktak maw? Kan dawt ahcun cu kan dawtnak nih cun dakaw nupi dawt a kan thiamter cu. Pasal dawt zia kan thiamter cu. Nu le pa dawt a kan thiamter cu. U le nau dawt a kan thiamter cu. Kan ral ca i thlacam le dawt hmanh kha a kan cawnpiak cu. Cu dawtnak nih cun mah cu a herh taktakmi cu a si. Nan ka dawt ahcun ka nawl nan zulh lai. Zei nawl? Keimah nih kan dawt hna bantuk tein nan i daw lai. Nanmah ruahnak nan i daw lai ti lo. Keimah nih kan dawt hna bantuk tein nan i daw lai ti. Mah caah a si ko lai tiah ka ruah. Nan pastor te hi chambaunak phunphun kan ngei cio. Asinain nihin tiang hi nan kan dawt i nai hrawng cu kai lawmhmi cu Viber tete le nan hmurka in tukar hrawng kan pastor te cu Pathian nih hman hna thawngṭha bia an chimmi ṭha ngaingai thazaang kan i lak nan ti le nan lungtak tein nan chim ko lai dah tiah ka zumh ko. Nan lungtak tein nan chim ko lai tiah ka zumh ko. Zeicaah dawtnak hna in nan ngaih? A ngaingai cu ka mit i dawtnak nih hin kan nu hi aa dawh in hmuh cu. Nanmah mithmuh ah hin kan nu hi aa dawh theng ma dawh theng lo cu ka thei lo. Aa dawh ve men ko lai. Asinain kan nu hi ka mit i a um ciami dawtnak in ka zoh tikah aa dawh bik ko cu. Sang aa pa mit ah hin sang aa nu hi aa dawh bik ko lai. A chung i ummi dawtnak mit in zoh. Nan pasal le cio kha mah kha si ko lai, nan nupi le kha. Kan in thlen hna lai tiah cun kan nupi cia simi ṭhet ṭhet mu zong in thlen ding kan duh hlei lo cu mu. Zeicaah kan chung i ummi dawtnak in kan zoh caah a si. Nan chungah um ciami Khrih Thlarau nih an pekmi hna dawtnak in i daw u timi nih khan nan pastor te khi nan kan zoh i midang pastor nak kan ṭhat deuh lo zongah an ṭha deuh tiah nan kan hmuhmi cu dawtnak si. Kan thiam deuh lo zongah an thiam deuh ti phun nan kan hmuhmi hi dawtnak a si. Mah cu dawtnak cu thlau lo ding si. Mah dawtnak cun nihin hi pakhat le pakhat i daw u a timi cu si i a ruang phungchim a thiam caah hlasak a thiam caah cutin ka tin si caah ti kha si lo. Pastor upatnak ni nan tuah ahhin kan thlen thlapi ban ngawn kan vei tawn le Simon pa le keimah hi thlan in kan campiak a kan thirh tawn. Zeicaah tiah cun dawtnak hi a rit tuk timi hi a rak hmaan. Dawtnak hi a sawhsawh te i ti ruah ahhin cun eh ti khi asinain Khrih dawtnak hi a menmen si lo aw. Thisen tiang nunnak tiang pek dawtnak in dawt ca hin Khrih dawtnak a cotu kan ca hin Khrih dawtnak hi a zaang te lo. A rit tuk, a phorh a har, man a khung tuk, a man a fak tuk. Nan kan dawtnak khi kan phu kan tawk lomi dawtnak in nan kan daw thla nan kan campiak si kho hna seh ti nan kan duhpiak mi khi a rit tuk i thla nan kan campiak kan kan therh tawn. Cucu kan i lawmhnak ngaingai le kan ruahchannak le Khrihfabu cungah lunghmuihnak le bochannak kan ngeih hnanak kha kha zong kha rak si tawn. Dawtmi u le nau hna nihin ni ah hin Pathian kan dawt ti cu kanmah kanmah kan i dawt ti rak si ti cu philh hrimhrim hlah usih. Cu Pathian nih cun kan phu kan tawk lo pi in hin kan sual ko nain kan ṭhat hlan pi in amah kan hngalh hlan in thlacam hmanh kan hngalh hlan in a rak kan dawt chung cang. Cu Pathian nih cun a zungzal in van kan phak tiang a kan dawt. Mah cu dawtnak cun kannih hi pakhat le pakhat i dawt awk cu a va si ee. Ngaihthiam tlak lo a kan ngaihthiam. Asiahcun keimah bantuk nan i daw lai ti kan dawt hna bantuk nan i dawt lai nanmah zong hi ngaihthiam awk tlak lo nan si ko nain kan ngaihthiam hna nan sualnak hmanh kaa cinken lo kan philh piak hna ti tu Pathian nih hi tluk a kan dawt ti kan theih ko ahcun ziah pasal ngaihthiam loin kan um khawh lai ziah nupi ngaihthiam loin kan um khawh lai ziah kan u kan nau ngaihthiam lo kan um khawh lai Kanmah cu pei kan phu kan tawk lo ngaihthiam kan si ve cu. Mah bantuk cun pei nan ngaihthiam hna lai tiah Pathian nih kan fial cu. Mah kha kha biapi tuk cangmi cu si. Nihin ni ah hin. I dawtnak kan timi hi hansawng ngah lo. Na hansawng ahcun thlakhat cu nguh ko lai nain a kum kal kho lai lo. Khrih dawtnak kan chungah a ummi hi i ngaih lawnglawng ah hin nupi nu le va zong hi thih hlan lo i dawt chinchin si. Kan nu le keimah hi kan tlanval kan nungak lio in kan i daw ngai. Mah khakha agape si loin eros te hna, philia te hna, stros te hna dawtnak in kan rak i daw ṭheo lai. Ka dua, ka dua tiin kan au. Kan nungak kan tlanval lio ah hin. Keimah nih ka dua ka ti, mah nih ka dua ti ve. Tlawmpal kan hung um le pastor ka hun si hnu ah hin Hakha ah kan hung phan i 2003 hrawng ah ka dua ka dua ka ti le Lairam hu nih ka dua hi ka dawt tiin thleng cang u ti le ah mah cu kan ning kha rak sak pah rih cu mu. Ka dua timi ka dawt ti i thlen ding kha har ngai nawn in khan ka ruah le asinain tlawmpal ah khan dawtnak hi a zor lo cu a karh cu. Mah ruang ah khin cu hnu kum khat nih ahcun Lairam hu nih ka dua hi ka dawt in U kha W in thleng timi a chim tikah khan a ka cia tuk le oh a hmaan cu te ka ti le ka dawt ka ti cang tu hi ka dawt ka nei ti nakin a sau ngai cang kum hra uak si cang ka dawt ka dawt ka nei ti le Savan ram uk a rak phan le an nu kha ka dawt voi khat cu a hotel ah kan va zul le innka te a kingh le innka hmanh khi fak pin king ngam lo cu ka dawt ti te khan au le an nu ka zoh amah ka zoh le ziah ma cu ka dawt te aw nem tuk in au khawh hnga ka ti tikah khin han song mi a chung ah ummi khan au cu ah ka ti Kha. Cucaah cun keimah ka tehmi te ka chim ve ko lai le kan nu ka dawtnak hi kiki nu le pa nih an theih cem lai. Zing fachiar te nazi 5 le minute 50 ah alarm ka tuah piak. Alarm te hung ring i a tho ve ka tho. Kei coka ka kal i a chuncaw vialte aa ken dingmi changreu tiang ka lum piak ṭha tein ka tuah dih. Anih aa kholh ṭawl i a thil aa thleng i a rak rai 6 le cheu ah kiki nu le pa nih an rak auh pah. A zal te ka bei piak i motor chung tiang bak ka va thlah lengmang. Ka lih le lih lo kiki nu le pa chim hna. Kum hnih chung mah cucun ka tuah cang i han ka sawng mi si selaw ka tuah hom ti lai lo. Ka zi ah cang ka chung ah um. Mah hihi a ka pe dawtnak Thiang Thlarau in ka cohlan ah hin rak si selaw kan nun nangmah tho in tho tho ko. Keimah zong pastor ka ṭuan le na ka bawm ve hlei lo. Kai ti ko hnga le zei khi a va si hnga lo mu. Asinain kan chung ummi Khrih dawtnak nih kha bantuk ah kan fil tikah aw kan nu hi tluk i chun i tlak rian a va ṭuan i a kal lai tal ah a thil te ka timh i a zal te ka bei piak i ka va thlah hi a lung aa lawmh i chun i tlak rian a va ṭuan tikah a ṭha tuk lo maw ti hi a ka cawnpiaktu um cu. Keimah hi ahohmanh nih khan an ka fial lo cu, chunglei cawnpiaktu ka ngei cu. Mah cu Thiang Thlarau si cu, dawtnak Pathian Thlarau cu si cu. Mah khakha thil hme ti khi ka tahchunhmi si aw. Mah bantuk khan nanmah cio kanmah cio khi chungkhar ah nu le pa cungah, fale cungah, u le nau cungah, Khrihfabu cungah hin, pastor te cungah hin, pakhat le pakhat kan cungah hin cu bantuk dawtnak cu Pathian nih hin kan chunglei ah kan pekmi um. Mah te kha nihin ah hin Jesuh nih a cenmi cu si. Nan ka dawt taktak ma ei bia hal u ti. Kan in dawt nan ka ti ahcun ka nawlbia nan zulh lai. Ka nawlbia cu zeidang pi si lo. Kan dawt hna bantuk te hin nan i daw lai ti si ko. Dawtmi u le nau hna, Pathian nih hin a kan dawtnak a thuk tuk. Ruat deuh deuh, ruat deuh deuh law, an dawt bantuk te khan na nupi daw ve. An dawt bantuk te khan na pasal daw ve. An dawt bantuk te khan na fanu daw, na fapa daw, na nu daw, na pa daw, u le nau daw, na ral hmanh kha an caah an sual ngaithiam hna tiah thla campiak khotu dawtnak hi Bawipa nih ngei u kan ti. Mah cun hnu ah cun zultu ṭha an si tiah mi nih an in hngalh hna lai ee a ti. A har tuk lo. Khrih nih a kan dawt ca nunnak a pek. Amah Pathian kan dawt ve i a nawl kan ngaih i i daw u a timi hi fiang tein kan pemh tikah cun ana si loin kan chungah dawtnak nih uk ve caah khan fawi tein tuah hi a si ko dakaw. Sihmanhsehlaw minung kan si caah kan hri te all sin nature kan timi sual ci sual fa kan sinak hakkauhnak le porhlawtnak le keimah ti te hi a ra tawn le sikcak bantuk te le hmaichia bantuk te le biafak nawn te chim sual hmanh ah hin dawtnak nih cun aa ngaihchih zok. Rak ka ngaithiam ti hi a chim khawh colh lengmang. Dawtnak aa tel lomi nih cun rak ka ngaithiam ti chim hi a har tuk. Mah lila nih cun kan ngaihthiam khawh lomi hna nih khan kanmah kha zan hngilh loin a kan tuah hoi le kan nun chungah hell ah kan thlak lengmang. Dawtnak hi a ṭha bik ko ee Paul nih a ti. Tlang ṭhial khawh zumhnak hmanh va ngei ko. Na pum hmanh hi meih khangh awk ah pe ko. Holh phun kip khi thiam law vanmi holh hmanh thiam ko. Biathuk hngalh khawhnak khi va ngei law zeizong vialte va hngalh phungchim zong va thiam ko. Dawtnak na ngeih lo ahcun pakpalawng si ti bak ko. Cucaah cun cu dawtnak te cu kan pumpak nih kan Khrihfabu nih kan innchungkhur khar nih kan miphun vawleipi nih hin a herhmi si. Kan i dawt tikah hin dawt sawsawh a ngah lo. Pathian nih i daw u kan timi cu keimah nih kan dawt hna bantuk tein nan i daw lai ti hi si. Cucu zultu ṭha an si tiah mi nih an kan hngalhnak ding si ti theih bu tein dawtnak kan chungah um khawhnak dingah Bawipa na thlarau theitlai hmasa bik simi dawtnak in kan nun uk ko ti thla kan cammi siseh ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thluachuah thangṭhatnak in kan caan kan dongter hna lai. Tuchun Bawipa a thangṭhatmi kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak, Langhrimnak le hnamdaihnak cu kan dihlak cungah hin atu zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.